Peig ar scoil. Nuair a shroiseamar teach na scoile, bhí na scoláirí go léir bailithe ann romhainn. Ach ní raibh an máistir tagtha fós. Is gearr go bhfeaca ag teacht é an bóthar anoir. Bhí balla maith ard ar an taobh amuigh de theach na scoile. Bhí trí nó ceathair de staighrí ag dul suas ann. Nuair a tháinig an máistir chomh fada leis, Cibé gleo nó fothram a bhí ag na páistí roimhe san, bhí siad go ciúin ansan. Bhí mé féin ag féachaint air agus á thabhairt faoi ndeara. Balcaire leathan íseal meánaosta ba ea é. Gan cuma róshláintiúil air. Bhí sé dian air na staighrí suas a chur de, ach d'éirigh leis an bheart a dhéanamh. Nuair a chuaigh sé go dtí'n doras, tharraing sé eochair as a phóca agus d'oscail sé an doras. Seo leis na páistí go léir isteach agus shuigh gach rang acu ar a mbinse féin. Bhí greim an duine bháite agam féin ar Cháit, agus dhá bhollán súl agam le heagla agus le hionadh. Dá mhéid scóip a bhí orm ar maidin, deirimse leat go rabhas ciúin go leor anois. Bhí súil sall agus súil abhus agam ag tabhairt gach aon ní faoi deara. Bhraith mé an doras á oscailt, d'fhéach mé ina threo, agus is amhlaidh a bhí brainse de bhean óg chaol ard dhubh ann, scáth fearthainne 'na láimh aici, agus péire d'fháinní buí 'na cluasa. Níor stad sí go ndeachaigh sí suas go dtí an bord mar a raibh an máistir ina shuí. Dia linn, a Cháitín, arsa mise. Cé hí sin? Sin í an máistreás, a chailín, ar sise. An í sin Julia? arsa mise. An bhean chéanna, a chailín, arsa Cáit. Bí ciúin anois mar tá na rolls á nglaoch. Thosnaigh an máistir ar na hainmneacha a ghlaoch os ard. Fé mar a ghlaodh sé ainm, d'fhreagraítí é le. Present, sir. Nuair a bhí an méid san déanta aige, ghlaoigh sé ar an dara rang suas chun boird. Sin é an rang a raibh Cáit ann. Níl fhios agam cad a dhéanfaidh mé anois leat, ar sise. Raghaidh mise led chois, arsa mise agus greim daingean agam uirthi. Níorbh aon mhaith di bheith liom. Lean mé suas go dtí an bord í, agus mo cheann fúm le náire. Dar fia, arsa an máistir, tá scoláire breise inniu againn. Tagann sé chugam i leith agus beireann sé ar láimh orm. Cé leis tusa, a chailín bhig? Le Tomás Sayers, a mháistir, arsa mise. Cén t-ainm atá ort? Tá Peig Sayers, a mháistir. Tuigim, ar seisean, agus chuir sé m'ainm ar an rolla. D'iompaigh sé thairis agus thug sé leabhairín dom a raibh clúdach dearg air. Suigh isteach ansan ar an mbinse nó go raghaidh Cáit chút, ar seisean. Bhí an oiread áthais orm san am san is dá mbeadh bó bronnta aige orm. D'fhan mé ag féachaint ar mo leabhairín nó gur bhuail sé 12 a chlog. Osclaíodh an doras agus amach leis na páistí.